Lalaki pigtarabangang bugbugon kan mga kalalakihan sa pigatindira na baylihan sa barangay Pangpang, Kanaman, Camarines Sur. Biktima nagdarapanin samurai sa venue. Ang insidente nakuha na nin video. Uyan report ni Jessica Kalinog. Sa video na ini, mahihiling ang grupo kan mga kalalakihan na may pigtatarabangan na bugbugon sa sarong baydihan sa barangay Pangpang, Kanaman, Camarines Sur. Igwang may kapot nin plastik na tukawan na paurutrong ipigbabadol sa lalaki na nakahigda na asin haros day naman makahiro o makalaban pa. Kaya ang sarong lalaki, pigbutong na ini parayo sa grupo, mantang garo may pigaagaw sa kamot ka ini. Kan makabutas tuminindog ini asin nagporbarko tang magrayo. Alagad sarong lalaki ang suminipa sa iya, mantang ang saro sinuntok pa ini. Kaya duguan na ang lalaki kan makahali sa lugar. Ang lalaki sa video iyo ang 23 anyos sa si Jefferson de Belen. Istorya ka ini, ikaduwang parte na kan kariribokan ang naglalakop na video sa social media. Antes pa kaya ini, sarong grupo ang nagrani sa inda para makibayle, hasta sa nagkaigwanin turuludan asin sirikuhan, nahuna ni Jefferson, normal sana sa urugmahan. Suan si mga tao nagbabarayli. Nung may naano daw po ako, bigla na lang po may nagtiilok sa ko. Sabi, pigbabanata na ako, guhid ako sa may lamesa papunta sa grupo ninda. Doon na po ako pinagtulong-tulungan. Natamo ko na po si mga grabe na tama ko. Kaya naguli subuot si Jefferson para kung anon ang samurai na nahiling niya sa may likod kan sa indang harong, asin buminalik ini sa baraylihan. Papanakot ko lang po. Wala po ako talaga intensyon na gamitin yun. Kasi po kung may intensyon po akong gamitin yun kung sino po makasalubong ko Di ba po? So, wala naman po akong nasaktan. Wala po ako talaga nasaktan kahit isa po. Sigun kay Kapitan Santiago Noblesa, nangyari ang insidente pagkatapos kan awarding para sa isinagibong basketball tournament kan sa indang SK Council. May tanod man subuot na nakaantabay duman, alaga daing nakainikinayang awaton ang mga kalalakihan. Mayo man subuot nin opisyal na reklamong nakakaabot sa inda dapit sa insidente. Papaapod ko na si itong pinapatabian ko na si mga involved duman para masolusyonan. Tama man ibang gigibuhon ang opisyal sa barangay, masolusyonan ang problema. Nagpasiring naman sa hepaturakan kan Kanaman MPS si Jefferson para magsaangat nin formal na reklamo kontra sa mga nagtarabang na bugbugon siya. Asikasuhin, tatabangan ng pulis, and then aanin po yun kasi maano din po yun sa barangay kasi based dun sa medical certificate, papasok lang din siya dun sa physical injuries. Sa presente nagpaparahay pa si Jefferson kan mga lugad na sa iyang pigsapo sa nangyari. Pigahalat man ang pag-abot kan sa iyang ina para sa sunod na aksyon na sa indang gigibuhon. Kaibanan si Mets Camo, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.